Selanjutnya yang 40, Sobat MD sekalian, hipertensi, darah tinggi. Apakah gangguan jin? Gangguan jin itu. Kok bisa? Iya. Darah tinggi itu penyebab utamanya adalah suka marah. Seperti yang kita sampaikan sebelumnya, ya, di video-video sebelumnya, kajian sebelumnya, itu mudah marah itu termasuk gangguan jin. Hipertensi. Habis itu seperti jantung bocor, paru-paru basah, batuk menahun, atau penyakit yang tidak kunjung sembuh. Penyakit yang tidak kunjung sembuh. Sobat MD sudah berobat ke dokter A, dokter B, dokter C, spesialis A, spesialis B, coba. Ya, bahkan mohon maaf, dukun A, dukun B, dukun C. Aduh, kalau sudah dengan Sobat MD melakukan itu tapi sakitnya nggak kunjung sembuh, coba diruqyah Sobat MD sekalian. Datangi peruqyah syar'i terdekat di kota Anda. Ingat, sekarang ini udah banyak ya, banyak yang mengaku ruqyah syar'i tapi prakteknya itu tidak syar'i. Tulisannya ruqyah syar'iyah begitu, tapi dia itu bisa dalam ada deskripsi di situ, di brosurnya itu bisa memindahkan penyakit kepada hewan, bisa membuka aura. Aduh, gak ada itu kalau dalam ruqyah syar'i, gak ada seperti itu Sobat MD sekalian. Ruqyah syar'i seperti apa? Udah dibacakan Al-Qur'an doang. Ruqyah gitu aja. Atau didoakan dengan doa-doa seperti yang Rasulullah contohkan. Allahumma rabban nas athibil ba'sa isfi wa anta syafi la shifaan illa shifa'u shifaan la yughadiru saqama. Atau doa-doa yang lain, itu aja. Dan bacanya itu jelas. Bacanya itu jelas. Jahar. Enggak bisik-bisik. Enggak. Jelas. Itu syar'i. Kalau dia bilang syar'i tapi dia itu qomat kami doang, ini perlu diragukan kesyar'iannya. Hati-hati, Sobat MD harus bisa nanti. Nanti kita akan sampaikan ya, moga-moga gini apa, kita bisa sampaikan di pekan depannya ciri-ciri ruqyah yang syar'i dan ruqyah tidak syar'i, insyaallah. Moga-moga ya.